Nendo mwancho murigereri bwegetaseni kia Ndizi TV nabo bwansu bwo mu Gusii kwegena kwane mna nogenderete kwegokia aso kubwatia emiroberi yonsi ye getaseni kiga kia Ndizi TV charagire Chinsa Isato cyabona mugoroba cinga kingo kwarigania SMS Amayia irongo manyebuna nara ya na kwariganire asenchira ere yubwikiranu kurenda ritangan keima tigatranya rega tiari ngwariganirite asenchira yubwenge. We have been able to put in place a multi-agency committee that has been tasked with preparing and ensuring that we mobilize resources. Omo County Commissioner Kisii kwene kiemeroberi emekirano yosmekiwe meteri tkoria Jumatate ikegocha. Alikuwa anatuambia baada ya siku 100, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja. Hiyo yote ahadi amekuwa akitoa, nothing has happened. Omochumbe Anthony Kibagendi komochie serikali asogo itaikirania chira chia bottom up. Chibese chiri 39 million. Omugabano otebire turuzi 12 million, chitigale 27 aire 12 million bobasi. Omo MCA we wadi ya Masimba komochie bunge kaunti ya Kisii askiri agoteba no kunereri wake magenderero. Ayo mnaenda mango mwancho murigereri ngo kwarigania irongo manya senchira ere yobwikiranu asensemo ya Facebook endra gotonyara wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotonyara wetera Ndizi TV News nabo igo nabo ko yasomo wetera se website yeto www.ndizitv.net irotogendere gukumanya na watka korwa se Chinsa chonsi Petronila Mukeira na roko ene kya chibicha neryogi chia wekeire asensemo imenyererio to kubwatira na nere Joshua Auta iretariane Everline Osero ngo kwarigania be ko na inchwe komerio Amayia Chinsa Isato sobwekiranu tukoyachaga kurwase kaunti ya Kisii ningana yogo ichania awase omorokiwo yomo omunyaruka aserieta Lusiboke oyo konyogo soma ase skuru yobundi ya Kisii National Polytechnic abete kago itwano yogotebekana koba omwancho ye bwamatuko amagega asensemo ya jogo imeye kaunti ya Kisii ne koreke abete kego ichania bange awo babwatitwe no buroro nene koyera kumusaga na omusauyo asebabete bakumutigera chingoma chentindi mubiro nyagosirani gogachire asengendu yenyagetari ya Kisii tichinga referral amange nigo twarganira numurikeito Ndemo Stephen ase Chinsa mocha set Green Hill jogo nige marogoba egoro kungsanogo tindi kwa beto gatia nyagosira Lusiboke amuno yo kabeiro mwanchioye okwo kwairerete Lusiko betu emeyu ase chintunda chinyinge koirerere gosirobo gimabwaye abwabwo. Kwa majina mimi naitwa Richard Nyamweno Ongeri, hapa ndio nyumbani, hapa ndio mahali nimezaliwa. Hizi nyumba ni za ndugu yangu. So ilikuwa mwendo wa saa 12 hivi ndio tumepata ripoti kwamba kuna kijana ameua msichana kwa nyumba hii mahali wamekomboa, lakini kijana mwenyewe ametoka upande wa Hispania. Msichana ndio anaishi hapa hivi, ni mwanafunzi one of the institutions in Kisii here. So bila tumepata ripoti tukakimbia tukapata amejifungia kwa nyumba, tukampembeleza afungue akakataa. So ndio tumeita reinforcement kutoka Kisii police station. Na tirimo ko jamata na kuligizi nyanya. Na ngo chaiga na rora abantu bakominyoka gocha mwanyoka bako na chaiga. Ngo jikominyoka na ngane ndukia bwanga pugu. Ngoje kominyoka kwa nyomuzi bati to kukwana nsali bali bamenye tororonga gozo muntu betirwo mo inyombaga bano muntu betirwo mo inyombaga nali na minyoka nkorangirinya mwino mutago cyo muntu ituri nyomba iga mutago cyo morore nko minyoka lene nkorangirinya mwino bakominyoka kana nyatichi ucerugura jenara inaramba korengana no botuki bwaito bwaime nyagosira nigabwato bwa mate bwake bwanchani no yo mochiri asebanyoleto mwana amo korende bagatigana egento getago getio momochi koirera komorigia nyagosira Lusigoro magega ya matuka mange yogotaumirana nyumba ne jirani musiko igamete nyombere kurmate yibona aje kumuitira ne jirani musike bale basomane musiko yo rabelira iga more than 3 months mbona acha mumrata na gochaga iga ndera rokana ga iga kiara tamenya tiga iga mumrega menyete igaro mukuri igarwa nsema ya Hispania
njabone saba ntoba mintongo batenga kitwaro riro bakongungaiga no mwana nyano manyane chinyumba gabwatire ono ndoje ngana mabira manene sana omo mochini ganyarite goitwo na babenyi babwato bororo asagendrete kobweni gwasenya getari ya KTRH obotukibwa ime kibogendrete asaba saiba sabiru ko irangora engane rengeto bwanchani. Before wafike ndio wanafunzi wamekuja kutoka GIT ndio wamefamia hiyo nyumba, wamefungua wakamtoa nje wakamchapa, bila wamemweka nje ndio askari wamekuja ndio wamekuja kusaidia yeye. Ngota una sababu tanti wangu Josephat barango nyambane ganda mukali mirimo gwa serikali lakini ali gusabuna aba bwate chinyomba onyo omuntu chire gokomba inyumba mwao tema sana umanya buna no mwanafunzi onyocha buno mwanafunzi abo mwanafunzi anya niga acha buno omuntu nywamire usonywamete bamenya bune familia nari gusabana bali ekere mu bwate usiano mu murano moiseke yaikire buna ali gosori abeire mubolyo basemi moko imokirichi kama bakaino wango igatwabora ryo bwarifu bokorekanaga abana bakwibera Kisii chinyomba chiko igoro mbakekera ire nyomba ya igoro kwa uruchisimi kora ire nyomba ntoma etubuna ntoro kieci okorara nari gusabuna nyomba 10 motokonye na kumwa bwatiro monto tiga kumuita muira ase serikali egere atutebinki kayandete omobero Lucy omoroki wobwo mwako mutangani ase polytechnic ya Kisii nigo gachire ase nkendo ya KTRH. Kuripoteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven. Miamono omuricheto Ndemo Steven ase orobo tiururo ikirano tugotikana nayo abananchi nigo bagendrete kuboriwa akoba abalemereri none chinga kiechiga obogima bogendrete gokorekana gosegokonga kegima imeyense ya Kenya gokwana ase umuyega bwa matanga yemo ase sublocation ya Bunyagatani ebunke ya Kitutu Chache South nigo mubunge bwebunge yeiga Anthony Kibagendi aberega komochia umurayibwense Dr. William Samuel Ruto kobwatikana n'echira cy'oburimo ecyabetega kubariera abananchi korende ataraikirania nigatere n'abananchi nigo bagendrete gochandika kigima na kuboria serikali kurigereria enganeyo nechinga kyecho nigo abananchi babere bakuboriwa korwa chinga kinyororo cyase abarai eriko bakonya asogwikirania emirobero yabo ya magendro muri keito diponasanya norboti urwaso bwagare asomojega bwa matanga yoko mwene Evans Bikundo Muracha oyu omerana na makweria ye asenchera itamanyekaini maega yokobora kurwasi amate yae chitariki 11 omutinyo 10 omwako yoiga omojegojwe okorekana imeye kenyoro kiaboega esa location ya Bunyagatani abarai ao kurwasi serikali nikobanyara goikirana asokurengora yabo gati yabo no mubunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi oyonyara kuboria abananchi koremererania ase chinka nonya obokima bwakongire basagoika engaki umundako y'obulima bw'omuntu tali boy basagoika engaki okulira obulima bwawo asebe ekyo y'obululu musasebe ekyo y'olokoni. Kila boma iko na changamoto, na wakati tunakuwa na changamoto kwa boma huwa sio suluhisho. Suluhisho ni kuongea. Kuna mafadha hapa, kuna watu wa kanisa, kuna wazee hapa, kuna watu wengi tunaweza kuongea na wao tusuluhishe shida zetu, sio kuwana. Chinga kyecho nigarorekana kwa momochi umurai wense William Ruto asoko genda mamincha ni chira liereta abananchi engaki ye kampeni. Kwa hivyo leo mimi ningependa kumwambia rais wa nchi hii ametuhadaa kwa muda mrefu. Tumempatia mwaka mmoja, alikuwa anatuambia baada ya siku 100, baada ya miezi 3, baada ya miezi 6, baada ya mwaka mmoja. Hiyo yote ahadi amekuwa akitoa, nothing has happened. Alisema atatoa watu bottom, awalete bottom, lakini sasa amegeuka, ameanza kugandamiza wale watu ambao wako chini. Na mwisho tunamwambia awache kuendeleza ukabila katika serikali. Na hiyo tunamwambia mimi nimetuma nao wananchi. Hebu tuone wale wamenituma leo kumwambia rais hiyo maneno.
kaka William Satandi oyibo igokira naso mujego yubo ko moeni ya Nyagosira nigaburia abamenyi be county ya Kisii ko abarai chingaki chingororo ilego kora imirimo nonyo bari no buremeru aho ase imirimo yabo omugabana turakora imirimo yaye omusena turakora imirimo yaye tabugo n'aba MP batije kabisa bakora imirimo yabo n'aba MCA tabugo njyewe wetu is not perfect, just like all of us are not perfect. Na yeye katika imperfection hiyo yake tulimchagua atufanyie kazi. Watekana no botutukanu bwa bakagerwa asogo kwa Nyagosira Evans nigo abantu baboligwe gotika ko iralichiko asama okabo. Ndurwaga ngesimba sayo kuba. Osali abana kane ngone so kibulwaira umulio obarotumu mkwano muri. Lakini ndio pale tayari anaendelea ni matano ndio asoje mabaya wao. Kwa sababu watu wameenda mahakama wale walitenda hiki kitendo. Tuachie mahakama ifanye kazi yake. Tuko na imani kwamba mahakama itafanya kazi yake nzuri na tutatendewa haki. Kometana yue omowakili Danstan Omari nigoboigo anyara gusegeta baiboli gosomia abana babo. Eseni betambu otomano rapakoera. Eseni Nonyana bo omongino Evans Morachani gatangira segeta seni kyabanyanyimbo ekero obutuki bogenderete maega yo gukagerwa kuhusikana no gukwa kwumugakoye Inko ripota lya Ndizi TV kurwase kenyoro kyabo ega kegotoke sub location ya Bunyagatanyi egotoke bunge ya Kitutu Chache South elietalia Nendipon Asanya Miamono murikeito dipona asanya se oroboti ururikiranu omo MCA wodi ya Masimbe yutoka sebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii boss Mairura nigaberega kumochia bunge county ya Kisii na boigo mugavana bwe county ya Paul Simbarati askiri atebire munanigo akonererwa ke magendero chingakya kwegerera magendero y'abamenyi be wodi yaye gokwana se omuyega bwa matanga yamo ime ye wodi yo nigabeire boigo gakomochia bali abakubwatuka chinguma cy'oburimo bunanigo chi aberega korosia chipara ase gosase kenyoro kyayo muri keto Mildred Mumanyi no roboti urwasobwime Abana inchi imensi ya Kenya nigo bagenderete gusanga ibirengereri byabo iguru y'ubugima gokonga ase bono omo MCA we wodi ya Masimba boss Mairura abwate siri abana inchi bonsinga ubugima nigo bwakongire anigo ayakwana yega ime ya matanga ya moyo mongina Priscilla Nyausi chingaki arenge kwenigwa uyole ngina kuru oyo kabeire omo MCA we wodi yo James Aiko ime ya Ibanchole ase wodi yo ase bono Aiko nera bire buna abarai bonsi basikwe abantu baminto narigere yediye mu yabadosi bana monchore ncheno mugambe ino nande nabondagete kubanjerana na inu kuna uchumi ya kongire pa uchumi ya kongire ndokiege babije nakanyore siringi 200 naja kono kobaga yomwa gole sukari lero mwana gondora ona atoko manyego na bintu mbio uchumi yakore ndokieke yakongire pa na utoza bana bali batutenenete baruane uchumi yakore ndokieke uya ona ungo na debile ugani bosikwe kabisa mategerera sobuaroro kubara agende kando enjera nero utewale bangi na babereiga bagaka batatoiga bagenda ngaraso mugambi bamateringa Chinsa Nigo omo MCA boigo amocha ebunge ye county ya Kisii hasa tebire nigo akunererigwa ke magenderero ekero akurwanirira amaganyo y'abamenyi be wodi ya Masimba abantu baminto inango kubana igarero mambe abande on Tuesday ko genda bari bunge nje ndiko genda bunge ukotirero narenge kugamba njengirane bunge ingingo boli kibasa kiri 39 million umugabano otebire turuzi 12 million kitigale 27 aire 12 million bobasi unababasi mbachandike emyaka 10 ekero mweshimiwa Chinsa ngwa yarenge umugabana tingobori umulisi mubena kunatebigu toka bungeni unasumbua gavana ingende ne bunge kusemboye bintu byenyu mboye bintu bina abantu bamenjero na umwandabire igo
39 million chiche da kuskora 27 ile ngamota ketema simba gaiga akia wae musie baino banganyire bagori kunjenangire kuguru abakamenyete gali we gabana nje nabate yali bali gaba ino konsipi nje nakane tidi ko genda we gabana nje nje bazanta gete tabasa konsera lakini wagenda dala ko ndo kieke anendera abantu bali ele wo Osero pia ase chingakie kyo nigo atuguteirare chinkuma buna nigo agendrete koroisia chipara chire ase kenyoro kiaye na gotiga ebinyoro binde ase wodi eyu tukaiwana tigatwirira abantu bari banjore bategeta amaji bategete chipara andiri yenga ntobwati burimo na nari mu chipara seito obno burimo nje ko rungenda munge nturakora bara ronemo chibaza cyose bisimbara ati gete kirere na arubi ebara na nyore tene iri kwa begete nganyorote tikure makabere ngabachani ngabeka kama ona agi bara yamo kure mu enjoro location ona iga agina magoso gaki ose miaka ne tano umuntu akoyo na ndo kure machionsi primo kuripotalia egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Miamano Mildred Momanya se orobo tiororokiranu abana inchi nigo bagendrete kwe murunganya kubatkana nogo konga kubugima na ritweri mamaga yo murayibwense ko bwatoka enkwana yaye kubatkana ubugima imense ya Kenya nigo igati abamenyi ko rwase county ya Nyamira ababere ba usanga ebirengerero byabo asanene babere ba komochi ya Ruto natana nigo ubugima bogendrete gokonga anene kubwatkana nechira cyubulimo ecyabetega ko bariera ataraikirania goikabono nabono nigo babere ba komochi okomento which besa semirobero au gati yabo okonyora ekebande ke ya keromunda bereka Gusii ekebande kyaye okonyora chi passport nabo igo chi birth certificate egati ebinde binge nakuganya serikali kurigerelenga neyo askari batere buna abana inchi bokonyora wensekegima nabo bago chandeka mono korengana negurube yega umuriketo ko rwase county ya Nyamira job mangi nabakonyora chingaki nagusanga negati abamenyabo Rituko ligoro nigo muraibwense Dr. William Ruto abetega gosoma na kwerera abakenya iguri emeroberi aberega gukora nili aliga kigo kigokorera abakenya asebono abakenya bagendetse kurwa ebirengereri byabo igoro enganeye inche ebinte ebiruta kwanete nche mbingogati buya esengenjo obogimoro che tokongangana sana kende ngeyo tokoli ime county Nyamira niko bamusabire anene mono kurigereria agokongo gwekerengo kyobugima na kubeka emeroberio yogokeya ekerengo ekyo intumu n'abanyamira twamenyira obugima obobe mono nande raisi ntu amwanchete nande tokamachora ase speech eri arwete igoro na tegerete part of it ne nkongu because intu no Kenya tatorochi fadama abantu batorensa bono Kenya tigarete nga if you have kwaba hardened onye tobwati kwaurwa ikina kigetigarete ni Kenya mugambio itonto amochorete toka twara gosemerina na tokonye lakini bona asie ikire bintu bya change boigo engane yo goichania nigo bate bano comment gwechibesa chokonyora ebibande esa certificate yenyuomo chi passport nebitambulisho binde injo maremavu na ingoro sibesa kinganeti nkonywe ni nyangi abana bane mbatete banyuome ngai bakorusi besa mbacheti sukure kyagera entakaete egento kende amangana yogote banga ebibande ekebande kurusiringi 100 kebande kwanza kiaringe bosa ekebande ngeto kikegotokonya ngosene ekebande kegotora kintu n'umwana inchi wa Kenya to ekebande kiane kiaire nyumba bono pati mbaye nyumba yaire ina accident yembe ekebande kekero kyagereiro naende ngwana na 2000 nabwate ekebande ese tange ekebande kyabwente koba andelie antomere naende besenga gachire nyumba naenda mbi ngakanire ekebande kin ngegufuri aseba musabiro murebwense Dr. William Ruto gotegerera ebirero by'abakenya na kuirige tambukero kya bwango elinde kororo bya obugima na ntwa vijana tobwete sana sogo toteito chikobwatira chibesa ndo kunyara twara ngusaba akore nia atoikire bintu ise no nya marriage poni gasaba isiketore yangiga onongo chiturgo tigasengencho yachire ko koba egarama
Otebire gwitete na our pets twachire kuchibeke go chirongi chiko tugukira rituko ona mbere tore ne twango musaba iga ntora bana boda boda arete subsidy ya rustia some of ta abe karo because intore ne kemanenga chitariki 14 mutinyo igo 11 na ne commentary bintu bigende igoro bone sigenge ntongo gosaba na abantu bali baguikange bakobo semina amangana ebintu ebyo kanya kobeke binge inseteri korau bogagitiga torae bujana twakobegete mutwago mugambio itogakia so wanche bintu ntwanchiraneti eteri kulingana na keritu agochore tokore aringe wancha tuchencheri bone part certificate no mwana sayo base kolengeri tokonyora Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira Job Maangi Miamano Job Maangi ase oroboti oro ikranu na kubwatkana no korariwa we serikali unaritkoria Jumatatu eikegocha ni golira beri tkorio mutumoko gose public holiday asaba nanchi gosmeka emete ase chinsemo au nenchire moyo ikranu murobero we serikali gosmeka emete chibilioni 15 na boigo nenchire moyo gokonya gotange mechando au eyo koretwa kubwatkana no gonchureria kwerire ni gobono e county ya Kisii ya beire ge kweroberia gwikiranu ayangorengana no mu county commissioner Tom Anjere oyo enekirie buna umurobero yoni gora chikokorekana aso umurobero mone umuyego monene aurachie kora wanero monyene nabo igo emerobero yogo korekana as sub county Chinsa korawa nabakonyi baba county commissioner. Following that gazettement, we have been able to put in place a multi-agency committee that has been tasked with preparing ensuring that we mobilize resources, the seedlings, put logistics in place, ensure that we have enough holes for planting the trees on Monday. So far we have been able to mobilize 110,000 seedlings, which we have projected on purpose to distribute as follows. 20,000 seedlings will be planted at Nasaria Hills. We'll do 20,000. 10,000 will be done at Nyangwate Forest, that's in South Mugirango. The deputy county commissioners in the other 10 sub-counties are going to be issued with 10,000 seedlings each. The celebration in Kisii will be presided over by Honorable Eliud Owalo, our CS Communication and ICT, and the celebration commences at 9 a.m. sharp in the morning. I want to appeal to all the residents of Kisii to turn up in large numbers and demonstrate their commitment towards working with the government in an effort to address the challenge of climate change. Anybody who has goodwill for this country in terms of addressing matters of climate change, they are welcome. We want to encourage members of the public to target to plant a minimum of 2 trees. The county government is on board, playing a very critical role. We have Kenya Forest Services, we have the Director of Environment, we have NEMA, we have every other key stakeholder in this country, the CBOs, the NGOs. They have come in very handy, and we want to work. Mwancho mo rigereria se umuyego yoni gabana nchi bagenderete kubori wakwenekia bunangweso kebaraso bunge elio gosmeka emete tinga kiecho Anjere boigo ni gabaga kwenekia buna serikali ya kaunti ya Kisii nigo ya ariganetie boikiranu bosibwe mbura ya El Nino ya chakire kwenekiwa chinsemo au imeyense ya Kenya nigateo na babekire merobere mekiranu yo kwenekia bunango tanga bale ya makongwa ndonsi ayo akagere koretwa nembure yo asemona teire buna nigo bago cha kwenekia emerobere ya matemo manene ye klasi ya 12 gose KCSE nigo etachie guturubani wa kubwatkana nembura. I may not be really comfortable in confirming whether we are really times or not, but what I know is we have been experiencing rains, right? And the beauty again about it is that the rains are coming in when we had already put our disaster management committee in place. We had done a lot of build-up activities. We had opened the drainages around. We had done sensitization. Going by the previous pattern of disasters here,
we already had mapped out those areas that we felt were going to be of concern to us, and we advised the people who are residing there to come down. Other than that, we have also been able to assimilate the resolutions that we made in our disaster committee. So we are up to the challenge. We are glad that so far we haven't experienced any incidents, and we are praying that we don't get one. The other challenge that we have been having actually was about the drainage system. And we are in touch with the respective engineers who are charged with the responsibility of maintaining our roads to ensure that they open the drainage system. The county government has also taken it up as a responsibility, and therefore I can safely say we are good to go. So far, the rains haven't interrupted our exams. It's something that we are very happy about, and we are remaining alert as far as that is concerned. We've put in place adequate measures to ensure that just in case the buses that are failing tugendrete kumurekera embure nyinge ya line yogendrete kwene kiwanigo mokonyi bumurai wense rigathi gashawa nera beirega kwene kiabuna eserikali nebegetemero biremekiranu yogo chiago tanga amakongwa ya beirega koretwa nembure yo okwana chinga kiecho gashawa nigatebuna chinsemo au owetani chi county 19 nigo chiabeire chiwa kwa no muchando bwembura ase chiamate chinyinge chiabeire chigotigara chitabwati obomenyo nemero biremenke goteneni wagati yabo obosombi nigatere buna nigo babekire emerobero yo kubwatirana ne sector au yo kweneki yabuna emicande yega gusama kunywa mange tarigo cha kweneki wa ase amatukari bosioni gabuduro kuboria gochasaba nanchi koba maiso chinga kichonsi kubwatikana nembreye. More than 19 counties in ASAL and non-ASAL areas have been adversely affected by the continuing heavy rains. 2 sections of roads have been cut off in counties such as Wajir, Isiolo, Mandera, Marsabit, Tana River, Garissa, among others. This has reduced access via land. 3 families have been displaced, especially in northern Kenya and downstream in areas like the county of Tana River. 4 efforts are ongoing on documentation of missing persons, livestock lost, and the crops destroyed to the enhanced rains. We'll be making this data public once confirmed. 5, we face the risk of rivers breaking their banks, and in this regard, Numurai bobo mwazimio la umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga nigagendrete komochia serikali ya Kenya Kwanza hinsayo buraiwa umurai wense Dr. William Samoei Ruto watkana nechira chiobolimo echibabete bakubaliera abananchi echo bataraikirania gokana ase ensemo ya apa hili memuchio Nairobi Raila nigabeire gako kwanira igoro yo komenta kwe banko na biga mangana ye budget yotere una serikali nigagendrete komenta egurube asaba Kenya genta tebire getachu ko asokobokia amangana auchumi na bono nigaruro kuboria gochase serikali kuligereria ngane yega soboime erio kworoberia abakenya obugima anene abakenya bokonyora waise abo bagenderete guchandika. The effectiveness of government by key initiatives, including the Hata Fund, should be reviewed by a forum comprised of the government, political parties, the business community, and the civil society. This is what should be happening. And if this happens, we will be able to come up with proper solution to the problem that we are facing today. The government today is living in denial. If you listen to the State of the Nation address yesterday, if you are talking to some people who are living in planet Moon, you are not being realistic to problems confronting this country. These problems must be confronted frontally, not by trying to give diversions here and there. We have said today that the cost of living is real and is killing the people. It has to be addressed if you are going to actually relieve the plight.
Chinga kiechibaigo go ekiombe kiaba bishop bege Katolika imeyese ya Kenya na barababere bakomochia serikali kubwatikana no gokunga kubugima okwana nabari kyasumucho na kuru bakorawa na bishop Anthony Muheria we diocese ya Nyeri nigo basabire serikali akoligereria engane yo nagokeya egurube asaba Kenya anene gokeya ebango asebateira bakenya bokonyora wense nigo bagenderete gochandika nigo bamochire serikali baterana no koba ikiorokererie kebego cha sabananchi anene aso gutaikerania chira chiria babete bakuria cyo gusiro mwananchi kawaida. We have appealed to the government on several occasions to reconsider the issue of overtaxation of the Kenyans and especially to incomes of those in the lower income bracket. This one factor has greatly affected the family income in a disproportionate way, leading to anger among Kenyans. We appeal yet again to the government to find reasonable balance between the desired income for the government and the minimum protection of the basic needs of the very ordinary Kenyan and Nengana yokoruswa bisi kwa bagavana nigegendrete koreta riberera imeyense ya Kenya awase serikali gosebunge kaunti ya Kajiado yabeire kubetereri wage ko bachora abana kamati 10 abo barachie koligereria engana yokoruswa bisi kwa mugavana we kaunti yo Joseph Olelenku nigengane yo yabeteke go ikiwa bosio bwebunge amono mwananchi yomo oyokomomochia Olelengu kubwatikana no botumekyo bobe bwabisi egatia momochande Rongo ebere nigo monogeri bwebunke yo abeirega kuboria ekamati yo kwene kiabuna tibari gocha gukwanirengane yo isiko yebunge asinonya nabo bairwe amatko emeronke 5 nemo eriyo kubwatoka oroboti. County Assembly's Powers and Privileges Act and Standing Order number 93, the Kajiado County Assembly Standing Orders, that during the pendency of this consideration of the petition by the Hardware Committee, all honorable members are directed not to comment on the merit and demerits of this petition or otherwise discuss the substance of the petition in public, media or social media until the Hardware Committee or any other business in their the house. Ekera bana twanyorire oroboti orunda itengoira sensemo ya kabere ye studio erio toiwe na raya ya Captain 001 atwariganete korwa sensemo ye Chigosori erio tobe tumanye gukora Amayia ye Chinsa Isato. Kwa igwete masa mukuru ensema ya studio Everline Osero esevali vosi motorigereti bia mono kuendera kubwatia mangana Amayia imeya Ndizi TV na sebono tiankwalgani bena sa mangana Amayia ye Chigosori buna butambe tiretera nende mo Steven Captain 001 tokocha kama mangana Amayia ye Chigosori koru Chinsa mo chia Summit Grounds abwase Chigosori chechi finali chia chibunge au inse ya umoroberi OCDF Tiabwate Chigosori au korandake abanyankonko be county ya Kisii mbarabi na se Gosori yaringe ya bene Gosori yabamura nigo timu ya Bonchari yanyarite ko bakegotiyemana mase mone timu ya Bomachoge chache na se Gosori yaringe chi finali chiense mo yabamura nigo timu ya Bomachoge chache FC yanyorere to bubwe chigoli sato aseyemo awase bono Bomachoge chache na bairukie bendere ya county ya Kisii asa Chigosori echo kerengo kia regional chirakorekana ensema ya Kisumu. Kuna lazima wanao na ndura na ngoro kama mbasana mlatu watura ya kunyo magana mbasana sato ejo mbere na bakia ndio kuna ndazana sato mwondo dakari ya mchari atone kile kichaso tukiwa aribiando machogo chache kama toro watu ni maana ndakuni sana ngoro mungu kanda sema kile mchari ile kiasi kwa tuari na machogo ile mtu aliyokali mchari ndio kiasi Bonchari na balkoni na chogo chache. Wale wale bonchari. Tukiwa ni balkoni sana na.
Asanse mechi finali chia basubati nigo chenya takoba chikobwata ansa bwase timu ya Nyaribari Chache Queens bana takoba gotiemane ya mase mona abasubati korwase bunge abubasi astechi finali chense mechi chia sameta na se gosoringe timu ya Nyaribari Chache Queens watakoba bakoba ababui be county ya Kisii ensemo ya basubati. Gosange ya mase mona gitasenikia Ndizi TV message gosori igabwata niko rwase timu ya Nyaribari Chache Queens bate kwa bakwera esabali timu yugo ikense merie chi finals bairaire buna etimu babwato mwakoyo nigo yarenge timu engia na amarigani batwarire na araba kore guikaigase baikire na Lightred Oyori nero morokio monene o Nyaribari Chache Queens. Sawa, kwa majina naitwa Oyori. Nyumbani Nyaribari Chache, mimi ndio head coach wa Nyaribari Chache Queens. I think safari imekuwa sawa, tumezoea kushinda na mabao zaidi ya mabao 7. Kwa game ya kwanza tulipiga watu 7-1, game ya pili tukashinda 6 na leo tumeshinda sijui ni 12 ama 13. So tumezoea kupiga hawa watu kwa sababu level yetu sasa ndo tunaelekea kutana na ile level yetu yenye nafaa tucheze nao. I think hii kitu yote ilikuwa prepared. Nikidhani ofisi yetu ya CDF ya Nyaribari imetuweka vizuri. Unajua kama ofisi ingekuwa inatushughulikia vilivyo, maybe safari ingekuwa mbaya. Lakini ndasamani asante kwanza kwa ofisi, wametuandaa vilivyo. Kwa hivyo safari kwetu ukiona ushindi unatokea lazima mpangilio umekuwa mzuri. Siwezi sema safari imekuwa mbaya. Hii kitu tumezoea tu kupiga watu. Hiyo ndio habit yetu kama Nyaribari. Kwa majina naitwa Gada, captain of the team. Game imekuwa poa, tumejituma as in kuwin inaanzia training. Na hiyo training tulikubali kuload. Na matokeo ndio hii tunakubali. Na the next level tunajiandaa vilivyo. Yani ni God na tunawin. Next nikidhani naenda kukutana na Migori. And sio game rahisi. Kila game kwangu ni finali. Kwa hivyo Migori nao wanajua, wakisikia jina Oyori hata wajaona timu wanajua ni mtu amejipanga ama Nyaribari timu yenye imejipanga. Kwa hivyo tutapigana tunao. Abwata niko rwachi bonge au inseya wa mabua Constituency Development Fund CDF niko banyareka bakwera bene buna omurobelio yugwetera ensemo echi wasoli niko kwanyire chiwodi au ime county ya Kisii kogendera chiko soli ikiagendereire guika Chinsa chiri chichi final chechi bonge au inseya CDF tournaments sabatero no morobelio bene kunyara ko bakorora ebie gwase binyoro na kobisira guika komanyekana. My name is Rhoda, Auta chair, the fund manager Nyaribari Chache. First, we want to really congratulate the girls for the good work they've done. It has not been easy. It was a journey that started a month ago, and we thank God that we are here. And I'm so glad
that are going to represent the county at the regional level. And I'm sure they're not going to just stop there, but they're going to go far. They're going to carry the Kenyan flag under NGCDF as the best team in the country. So to the girls, I want to wish you well, and I want to assure you that you're going to get all the support from the office. Everything else is going to be done, and we're going to make sure that you get the best so that you can give. GCF supports the talent. So for us, this is a good thing that they brought up, that we support and nurture talent for the young people. And so for this particular one, as much as we don't give cash awards, but we are sure that the coaching and the practices that they're getting from us can help someone to go far. Tunasema ni asante kwa CDF Nyamira Chache kwa kutufanyia mazuri. Tuko na vifaa ya kuchezea na tutaenda national. Hakuna kitu ambayo itatushinda tusifike national. Tunaelekea na tunaomba wachezaji tukue one unit, bila tunaenda mbele, hakuna mtu anabaki nyuma. Na hata tunataka tuhakikisha saa hii, tunataka tuende mpaka regionals, tusukume tuende mpaka nationals. Our ladies are very disciplined na wamejituma, wamefunga mabao mpaka 10, wamepatia kila mmoja. Chomwereri nyorabu na chigosori chia CDF njikiendete imechi bunge ona gatia chibunge chiriko rwase county ya Kisii cyane ko bakiweka chi finali che chigosori echo namone bunge ya Nyaribari Chache ya nyarako bagate chibunge chintangani kunyara koba bakode chigosori chia CDF tournament ebunge ya Bonchari ritukori yankyo nyareko bakegoika ase omweli ogwe chigosori echo chia CDF tournament mega yoko gosori gwase chiwiki chia bwango ige kurwa ritukori ya Mashujaa engaki cyane ko bakigo cya Kikubene ritukori yankyo rituratwara chi finali chia basubate cyukira chake kimanye kubwati gunechi finali chia abamura chigosori chiranyare koba chikoba korwa ensemo ya Ethereal Grounds na korwa se bunge ya Kitutu Chache South chigosori echo nyare koba chigo chaka sama tukale bwango iga asa chitimu gweta nimero 5 chieri kirinse ya ebunge ya Kitutu Chache South CDF tournament nse yo mujumbe Anthony Kibagendi gatiye chibunge chinde chiendete kwena kibuna eniberie bekire inse ya omo bwa CDF konyara koba chigosira mone chigosori ya chanyalira koba chigotumeka bujana nyora buna litukori yankyo email ya FKF Premier League tware chigosori au gati yabo nige timu ya Shabana FC the Glamour Boys baranyare koba bakugenia timu ya Nzoia Sugar Chinsa mo chiri chia Raila Odinga Homa Bay Stadium egosori andake timu ya Shabana FC raneki buna yajana koba ikurikyo bubuaye maga yogo siri chigosori stochia bwatekaine ko siri chigosori echuchionsi ndirandaki na timu ya Shabana FC era gosori tukori yankyo na nyora buna ase wiki ye timu ya Shabana yatwarira monchurio amange sana asobote na libuaye mona ensemeri ya technical bench eyemega ya oli koba kare goalkeeper trainer konyara kobaga koro kiwa egesieri kyo konyara kobaga gosoka se timu eyu amona omoro kyo bo monene ase kegetambe Sami Okot oli nyara kobaga go sokiwa korwa se timu ya Shabana FC na oyo lengo mokonyo ye Oscar Kambona konyara kobaga gotirigwe kirogo konyara koba omoro kyo monentenera timu ya Shabana FC kigendete no mubirio bene kwene kianda kasama tukale alebosio ndere koba konyora omoro kyo bo monene na kurende negento kira irege kegetamba kegesenjo tali ya moment yemo kunyara koba gutwara omoro kyo monore head coach igontora sama tukale bosio monchuri anyale koba timu ya Shabana FC ngenchoki aranyale koba kagutwara asama chibwa geti na gatia monchuri ande namo na komoura obo captain Bernardo Tieno yonyara kobaga kobe captain na Sentunda ya National Super League na ochaka kwa league ya FKF Premier League amona omokonyo ye Peter Ogechi Maestro kwa nama baga ase captain engeni amona omokonyo ye oyora nyare kobaga kobo mogosori Masai oyora nyare Justin Omwando Masai oyora nyare kobaga koba abara yaba ya ase timu ya Shabana FC eseto gante kunyetakira Amayia korwa igase gitasenekia Ndizi TV nechinga kiechecho alibona nkwarigani Everline Osero asenchere abene osoa ase enyumba ya chigosori ebisieri mbire gwasi erate bya mange igore chigosori echo nanda korwa nsemo ya amangana Amayia ali agenderete ndemo wata mambi no mabei tukari mambi no mabei Raila Odinga Homa Bay Stadium eti betiri bashabana mbarago kera mwese njo ikira boniga
Shabana tira gwa gosuri ende yonsi kirera ilo Odinga Mabe Stadium. Abarende tigatwira se kubatikana na maunchureria yabetka okoreka nase club yekyo bachi gonchureria na barambachi kubeko mukia bwo gokorabya. Matari ali Shabana abe tole bobe rieke ne riyo ya tali tole bobe bintu bitali bya. Tole bobe iriya ubutindi nako babantabaya bakobunga abantu chigori cya bwango bwango. Tuba ichinga kira tubasabera Amayia ase gosorie yo yeritkoria ankyo tubasabere na barabwo babe bakora again chi gosore chibabere bagosiria kurumagega babe bakora again. Abato babere ensali mono timaite gose gold tokoli go Chinsa korende bono kento gontebi mambi kuri kitoro bwa kabere kuri timu ya Shabana. Ande moto korwa samangana nchi gosore ntaitoira nigo chiase amangana Amayia ingana nero ebwate tunona se mitandao sana engane nabakego kingo so mentangani kabisa asomoro kiwa bwe university ewe skuru yobo bundi ya Kisii National Poly abeteka goitwa no mwanchoe munyaruka bwe myaka 25. Kiwatora kwa nirengane. Mate nengana yogo ichani na ndake jugari ni bwatu bwa mate go Chinsa ya mochiri igo nense mu maite buja sana na nande kanyarekana nchana kore to robot yuru na igeta sinkeli tukole goro na bichati yalenge bichangiye sengencho ali nense yune abana afuza kubamenyete mono na omoisukoyo kunyora achira somo sani oye urunero muiseke one kaba omumuro yo nero renge boyfriend ya yenkoro yakorote ex boyfriend oyo lengo yoye banyoro umwana mo kuri ndo muisiko yagandaka mukana lechi kubango tebakiri no nyaba ibulimba maite obwamute kunyara bwasalikire mbwale ngoro kuna no mumuro yo yere kwa batara kumoyo akachikumurigie skuru tamonyora akaligi chinchira ngora baka akaikaso musubati yo yarenge na akabetereri nabete kuru ekeke tambe sana akandita sonyo babake nyumba besiekerete bono liriba gosoka keiga nera lyanya litari bagaga soime bakangusana na keiga nako kana muyu yatarete noroko egeke tambi negenta bangete na ndakwirira umuisiko yo kunyara baka gosirio bugima bwaje na egento byo guchana nde mono nkelia ndake umuisiko yo kunyara tatu mwabosirire iga bwate single parent ande aso e college bwango iga ange insementi yenye tatu na lyanya rako baka gosense moye polytechnic wana masoma ya nyale ko baga koera ubumabwaye uwanya ko babogosira muibudi andake ntumaiti usaba nabandi mbaroro nabira benero abibudi baya base mereti gonengana yo kuichani na nimaite no nyomo muroli nere narte ko baga uito musubati oyo nera nyante ko baka kuitura abantu batatinse mu kiri babwa tubururu sana akairunya gitari na ndake ngana toramanya bya tukote ngana tari buya so muroli nyagitari ngana toranya ko batoko eneki gorende inere biche ngare yuna yaringe eyo nengana yo ichanya kegima ekero umuntu akorukorwa Chinsa motari muntu angegaiga batayo no muntu rwete sila nga yarwete chira mchebozani uchise bani ya guchikianja akuru all the way koru Chinsa mecho go chakora abuna konyora babeire bako gakorigyo musipati igasesi mi musipati atataitwe ko mwachingaki lakini nende ngeri go chikiabege ntekia neba mwanje to muntu ekero kwaro ro muntu abwerusiria sobuma bwao kero kende sababu nero gosechinye ncho nchiro chikogero muntu ro asobuma bwao kwarorere atagete that peace of mind erabye ko munyene ekero kwaro ro muntu oyo bwe separate kurwa asore mwarore muri ko igwana tiga kubetereri to takubetererie binta senseye era barendo moise koyo no mwanje to moise koyo mono andakera no maite buna aba sacha tole mote aba itogasia itoro kwenda kibuna family yabeire buya takole investment wocha semuri mutokane tubusaye umenye tekero umuntu agokanire ndemo nonya kunganjite na agokanire ono ngira no ngebere burange bereri wanchani buri na bwato butanganya sure mbukwirana after kwangose ire gosone twagosanire trust yeri na bwate na love yeri na bwata asure take over the same ntochikuiranira nate akore kwende bono muntu bwanchire ubose o bwanchire korwa gose wamwire korwa so mabwawo tibone rtyo betereri bono rigerere mu muro yo chiro itiro mu isikoyo na mwanchite kero kende na mwanchite sana taribo umuitire mfaida kyanyora so kumuita jo nkanira kolende ego sebi mboli ndake abasae tuire ngora tukanyake binde bitori kobete mbaka no nyomoteri migi na tebandake nyo bwanjani burege ntekia asekirete bakolega kienda basaba konyara babitete baratu broken bakolera igo bwanjani wabumbo to minyokera bwanjani mbobwati experience na bagotelio akense na bora abebuya
korende tokonyara kuba tokorua ng'ora gochia se iamate aye lusiboke sengane yo togosora abantu baire ng'ora ni maite biro biachire korende nero narode kurense moya mangana Amayia aretiri birira sana andakentoro chomora ibwense kure igoro ka ukwanira igoro ya NCC ire gwikira boniga konde korengana no report ora kuruchise mo cha Nyamira job mahangi agoteba ebrengeri bya abamenyi ngarora Anthony Kibage nere kagusanga Raila Amolo Odinga kagusanga MCO Masimba nere na Masimba fintumbiri buya taxes chiachire igoro ubugi babwa kongire kurende serikali atebire tuganye imechibi tusibe mono ibanyandake tusibe mpaka liri Oitege ntoke kogera no nyabana inchi aba buna into abana inchi tokwemurungania na bagoteba tusibe mechibi lakini isukurigereria kubwatikana n'echira kiri abaraya bari etane no murayi bense Dr. William Ruto aliete gakore agateba buna mama mboga nachigokonyeka boda boda nachigokonyeka Mukenya onde bwense bwokonyora hoinse lakini isukurigereria nabachakire amagori ebintu abentire ebintu ebyo abatwa byamangana agenderete komenta chibesa ibange agenderete komenta onte yo mwana inchi oyo kawaida na kyago chigokonyeka kera komoteina remereri ometekera gote yo muntu remereria twaro gosemeria nekera roche naki ebintu ebingonchorera biraro nonye mbira ikastutagete kuna matumaini lakini mwana kiora ate yo muntu aremereri ekero aroche ebintu ebigenderete kugwase ngani maitandake tojokora ndakintoro chandake amangana ali proposal yachete andake kunyara kwa babo koligi AID nero wakanireli buya yemo onye yasirire akanera chibibere enyuomo abuno kwanza no muchando kali ya certificate ya 30,000 inyare kwa baye kwanda paka 100,000 koneto ekoti ya rateneti implementation ya suggestion yeyo timanya ibengeli yo igoro yekyo wakanira kwa bamo Kenya ekina kiona mona narore na abakenya bande bakwemurungania intuno aino mo Kenya ekibande kegokonya akworokia unda aino mo Kenya konyora services aseme milone ni chiabisi koseko gukora kende yonsi mense ya Kenya igobono onya baraya batete gokonya abakenya na kina ndogote yo mo Kenya kanire kobo mo Kenya korengana na inche tingoteba bune kyo nikioro kredi gya korende una kyabetege gotereniwa intuno kuganya toba baremerere una barayi bagenderete goteba ire tororenaki jega sana kana kibona mochiwe na nyobekire buya nase bali butume yakorire kwareire nekino mochiwe kwa mentire chingoro chinde ndura ndare koba kunyosiba bokongwe sengenjo kakine chinkong kurende abaremereri abarali amatunda lakini ngakena njira ye yoko te yabakenya buna tobeko mukia asekende yostogokora korende cyo no gosembeli torandake inse myaka 5 keresha kana batsinjera aho cyo kuri gasi cyo chikwa mwa imeye kemetanga ni abe mekongu mwa matunde simyake gotigari tatire bosio osebere yo mweli korenda yonsi ntoro mweli tumekora serikali ya Kenya kwanza umbuyaki ranyale koba yatwalire koecha saba Kenya na mbia mono kutubwate gochakira muchakano gwikira boni gase ensemo ya MS ensemo ya mangana Amayia na kuna butambe nje korwa ensemo ya chigosori nche ndemo Steven korenda ndake tutaranyara koba gogotebye lietari yao olione kibuna ndake chibicha na mariogia ikiranire kibwikirano korwa ensemo ya kabere studio nigakoro kwa Petroniera Mukeira Petra Mukeira #ekebemberi olione kibuna andake Kwetere nsema eliye bimanyererio nero maite na gutume kama voka ya kora igo kwanire naki akoroko igakorokwa Joshua Auta na ndaki koruchiko soli na ikagoteva inchende mo Steven Captain 001 na inchiri tariane Everline Osero tukukwaneria uburigereri uborobia imeye miroberi onsi getaseni kya Ndizi TV na buo ubwanzu bwo Gusii bye bye